สวัสดีครับผมชื่อจิมมี่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องชัน JB Wonders นะครับวันนี้ผมจะคุยกับชายชาวกะเหรี่ยงที่ทุกสัวป่าสามตัวตามรายเมื่อตอนปีนี้ครับ I'm here today with Karl from Karl's Thailand, a fantastic adventure YouTube channel, and he helps very much today as he is a very good linguistic. He's very good at Thai. And I've also got Jacob as well, my 16-year-old son who's a Luk Krung, so he speaks fluent English and Thai as well. Khun Wan, his first language is Karen. Strap in, folks, for the interview of a lifetime. And please bear with it as well, because as Khun Wan gets more and more comfortable, he really does open up and the interview gets better and better. And he does have some strong opinions too, so Ni Kung Rong Rao Kong Khun Wan Nakap. Khop Kun Nakap. Good morning, good afternoon and good evening. If you haven't seen the first 3 videos in a rather long-winded build-up to this interview that we're going to do with a current tribesman, I'll give you a quick synopsis. In January, the bodies or the pelts of 2 tigers were found in the forest or in the jungle near to the Thailand-Myanmar border. They'd been skinned and the meat was being grilled on a barbecue. A couple of weeks after that, Karen tribesman from a nearby village was attacked by 3 tigers. His name is Wan, and here is Wan's story. We're going to pick this story up about a 5-hour drive west out of Bangkok, and then a 60, 70, 80-minute boat ride across a reservoir. We're going to pick this up on the banks of the shore of this huge reservoir. We've just been greeted by a Karen tribesman that this year was attacked by 3 tigers. We're in a Muban, a village just outside the village of Pilot Key. The question is, just how do you survive a tiger attack? Let's go to Wan's house and find out. Wow. Sam ใช่ไหมครับ3 ตัวเลยเหรอครับ3 ตัวครับเฮ้ย Still has the scars ครับเฮ้ยเข้าไปที่ไหนครับตรงนี้ที่นี่เลยที่นี่ที่ลุมมาเรือครับครับ How far was it from here แล้วมันที่คุณจะเสือมันไกลจากนี้เท่าไหร่ครับไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ3 กิโล3 กิโลแต่มันเป็นปีนี้เลยครับที่ต้นเสือก็เท่ากันครับประมาณวันที่เท่าไหร่วันที่จำไม่ได้ครับแต่ว่าวันโศกนะวันโศกที่ดูเสือกันในวันโศกครับเราเล่าให้เราฟังนะครับซึ่งทำอะไรอยู่วันนั้นคือไปให้อุทยานให้ควายให้ก็ลงมาควายเลยแล้วก็บอกว่าคือไปเอาควายให้ลงมาที่หมู่บ้านให้ดูเสือกันแล้วตอนที่คุณเจอมันตอนแรกมันทำอะไรอยู่ไอ้2 ตัวนี้ผมก็ไม่รู้แต่เขาหน้าล้อมอ่ะเวลาที่ผมไปมันมีไปกับหมา3 ตัวครับตอนแรกวิ่งลงจากที่ไหนมันวิ่งออกจากป่าเลยหรือว่าเขาอยู่ที่ทุ่งหญ้าไม่เขาผมไปกับหมา3 ตัวหมา2 ตัวไปตอนแรกก็โผล่กาหมาที่ไปตัวเล็กมันมี2 ตัวใช่ป่ะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนื้อมาวิ่งกาผมครับมันมี3 ตัวสิไม่น่าเชื่อหรอกนะนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เคยเจอเหมือนกันครั้งแรกในชีวิตที่เคยเจอเสือ
มันต้องน่ากลัวมากๆ น่า นะ กลัวนะครับ แล้วคุณมีเวลาเท่าไหร่กี่นาทีตั้งแต่เจอมันแล้วก็เริ่มวิ่ง ที่สู้กับผมที่ต่อสู้กันนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะประมาณ30 นาที 30 นาที Fighting the tiger for 30 minutes this whole thing went on น้ำนะที่ก็ปล่อยอ่ะที่สู้กับเสือนะถึงน้ำมากเลย ครับแล้วคุณประมาณใช่ไหมครับ ครับ เรามันพยายามจะตามหรือเปล่า เขาบาดเจ็บเหมือนกันเขาไม่กล้าเหมือนเขากลัวสองตัวนี้มาช่วยตัวนี้กลัวว่ามีสองตัวที่ไม่มารวมที่ตัวที่สู้กับผมนี่เพราะว่าบาดเจ็บ ครับ ที่ว่าต่อยสมองต่อยตามมา ครับ ตัวนี้เราไม่กลัวแล้ว แล้ว สองตัวนั่นแหละ คุณโดนกัดกี่ตัวครับตัว3 ตัวเลยมัน ซ้ำตัวนี้ตัวเดียวที่สู้กับผมนะ โอ้ครับโชคดีมากๆจะมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมโอ้ย ไอ้สองตัวนี้ก็กล้ามา ครับแล้วตอนนั้นคุณมีหมา ซ้ำตัว ครับเราก็โดนฆ่า2 ตัวใช่ไหมครับ The one that's been seen with 3 legs, does he think that's one of the 3 that attacked him or not? จะถามว่าพี่ได้พอสังเกตไหมครับว่าเสือจาก1 ใน 3 ตัวนี้มีเสือตัวไหนมีแค่3 ขาป่ะครับหรือว่ามันเป็นแบบเสือ4 ขาหมดเลยครับ ซินคามหมดเลย all 4 legs Oh, so that's another one. ว่าเห็นมันเพิ่งออกข่าวมาว่าแบบมีเสืออีกตัวหนึ่งเพิ่งเดินเจออยู่แถวนี้ ไม่ มี ใช่ 3 ขา ตัวที่ผมเจอนี่ก็มันมีซินคามหมดเลย โอเค ไม่มี Cub. สมบูรณ์ดีนะแข็งแรงดีสุขภาพดี Cub on. all full healthy huge ones Cub on, yeah. Boy. Huge. Ask anything you want, mate. แล้วใน30 นาทีที่พี่ได้แบบสู้กับเสืออยู่อะครับพี่ได้ทำไงเหรอครับ ปล่อยอย่างเดียว ต่อย Does he think they came from Myanmar? เขาเหมือนถามว่าพี่ว่าเสือมันมาจากไหนเหรอครับมาจากแบบพม่านู่นเหรอครับหรือว่าพี่ว่ามันอยู่แถวนี้อยู่แล้ว ที่ผมคิดว่านี่ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเสือที่บางคนมันบอกว่าเสือเนี่ยมันมีพิษใช่ป่ะ ครับ จีเจียเสือนี่ไม่มีพิษเพราะว่าต้องมีพิษจีเจียที่โดยเสือกลับมารถถึงหมู่บ้านนี่ประมาณชั่วโมงนึงนะครับ จีเจียเสือนี่ต้องมีพิษจีเจียนี่โปรแกรมมาไม่ไหวแล้วพี่คือก็โปรแกรมมาไม่ไหวแล้วอันนี้ก็ไม่มีพิษเพราะว่าโปรแกรมมาสบายแล้วทำมาได้ เพราะว่าเสือเนี่ยผมคิดว่าน่าเขาจะปล่อยหรือเปล่าว่าไม่รู้อ่ะจีเจียต้องเป็นเสือในป่าจีเจียไม่เจอโคนะครับ เจอโคเนี่ยวิ่งหนีแล้วอันนี้ไม่วิ่งหนีนะครับเจอโคนี่ก็ตามทำไรเลย เพราะว่าสื่อเนี่ยไปใจนะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไปสื่อที่พม่าแต่จริงๆนั้นนะผมว่าไม่เชื่อเท่าไหร่เพราะว่าถ้าไปสื่อในป่านี่กลัวโคนะครับ อันนี้สื่อนี่ไม่กลัวโค ครับ จีเจียเข้ามาลงมาถึงในหมู่บ้านเลยสื่อพวกนี้ ครับ ไม่กลัวโคไปมันแปลกมาก แล้วมีหรือเปล่าครับเสือลงมาเข้าบ้านนั้นหรือเปล่าครับมีเมื่อไหร่ครับ ปีนี้แหละ He said this year tigers have actually descended into us. Isn't it? It's quite a surreal thought that in this day and age there might be a village where people are living in fear of wild tigers in Thailand. But we may have just found We such have. a place. I think we have, mate. Wow. Does he still go in the forest, or how does he feed his buffaloes? ความรู้สึกเป็นยังไงตอนนี้คุณเข้าไปในป่าหรือเปล่าครับ ไม่กล้า Chive. เข้าใจครับ Cow time mark. ไม่กล้าหรอกเพราะว่าขาก็นี่ก็ไม่หายดีอ่ะ His leg isn't better. ไม่หาย Ah. Cow ทำงานก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครมาช่วยเหลือเราอ่ะ เข้าใจ ก็ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ So he's had really no help whatsoever. He's just been, his leg's not fully healed. He can't fully get back to work, and there's no one really here to help him. So everyone's just living in fear of the tiger. เราไปค่าพยาบาลค่าหมออะไรพวกนี้เราต้องจ่ายหมดเราต้องจ่ายเราต้องอ่อยเอง He had to pay for his own hospital bills. He was saying. ไม่มีใครช่วยเหลือพวกเราอ่ะ อ๋อเหรอครับ Jingle. พี่โดนแบบเสือกัดนี่พี่ ที่ ออ เป็ ก น เองต้องออก อุ เอ ท ง ยาน อ๋อ เขา หมดเลย ไม่ได้หลักปิดโชคเลยกรมป่าไม้อะไร ไม่ช่วยก็ตอนแรกเขาช่วยผมได้10,000 ครับ
มื่อเดียวเนี่ยข้าไปที่ทบาปูเนี่ยหมดเลยหมดนึงมื่อนึงที่พาหัวไปพาหัวว่า3 มื้อกว่าที่หลังก็ต้องไปที่หลังก็ไป He I think got you're saying the bills were like over 30,000, but they only helped him for 10,000. ค่าพยาบาลเนี่ย4-5 มื้อนู่นเราต้องอ่อย so the 10 grand they gave him was pretty much all out by the time he managed to reach a hospital nearby. He had to use that for travel fees and then hospital bills 40-50 grand. He's saying he had to pay it all out of his own pocket. แล้วก็มีคริสตจักรคริสตจักรสกัดสมโภชเขาช่วยผม10,000ครับแล้วก็ศาสนาคริสต์ครับช่วยผม10,000 Then chief of the Korean tribe also gave him 10 grand to help him out. ตอนที่คุณบอกว่าเสือมันเข้ามาในหมู่บ้านนี่มันเป็นตอนคืนใช่ไหมรู้ได้ไงได้ยินเสียงมันร้องเหรอหรือว่าเห็น เพราะว่าไปเข้ามาตีควายที่หมู่บ้านนั่นแหละครับข้าบัวเนี่ยเข้ามากะควายงัวนั่นแหละที่หมู่บ้านเลยข้าบัว They came in to attack the buffaloes and all that. Yeah, I got that. Yeah. Wow. Yeah, we saw them grazing. We just over there. Yeah. When we were on the way in. Yeah, we did. Yeah. ไม่น่าเชื่อถือเลยเนาะว่าแบบสมัยนี้มันยังมีแบบคนยังต้องอยู่กับเสืออย่างนี้แล้วคนยังต้องกลัวเสืออยู่เหมือนเดิม จิเจียตอนนี้ก็กลัวนะครับ เข้าใจ แต่บางจิเจียเราสื่อก็อยู่ได้ครูก็อยู่ได้ก็นี่ไม่มีปัญหาเรากลัวว่าสื่อก็อยู่ได้ครูอยู่ไม่ได้อะเราก็ต้องอาศัยอยู่ในป่าใช่ป่ะเราก็อยู่หมู่บ้านเนี่ยเราต้องอาศัยอยู่ในป่าทำหากินไปไล่มาไปเที่ยวไปหาปลามาอันนี้เราต้องอาศัยไปว่าตอนนี้ช่วงนี้เราไม่กล้าไป Just saying that basically the village is scared of the tigers. You know, they're still living in fear of the tigers. And It really is quite an incredible thing to contemplate, isn't it, in this Yes, day and age? certainly modern is. Thailand. Yeah. And has there not been any help from the national park or anything like that to try and push the tigers back? I don't know about pushing them away. You know, เขาช่วยแบบเขาจะแบบล่าเสือออกหรือเปล่าเขาทำอะไรแบบนี้ Really? No, there's been no assistance to get rid of the tigers. Wow. Yeah, that is quite incredible, like you say, in this day and age, that people are living in fear of tigers, eh? Yeah. 2022, man. Yeah. And he was saying also as a race of people in this Mubon that usually have to depend on the forest for all their sources of food and everything else has kind of gotten to the point where no one else dares venture into the forest anymore. Right, yeah, of course, yeah. You know, it's a very good cause, isn't it? Yeah. Yeah, If anybody sends any money with it, I'll make sure it gets here. absolutely, mate, absolutely. ที่เขาพูดกันในวิดีโอเหมือนเขาแค่พูดกันว่าเขาจะพยายามให้คนที่ตามช่องเขาหรืออะไรอย่างนี้ช่วยแบบส่งเงินมาช่วยพวกพี่แล้วก็พวกหมู่บ้านนี้ครับ จิเจียผมว่าอยากรู้ว่าเพราะว่าคนที่ค้ำเสือนี่มันราคาแพงนะแต่ผมเนี่ยที่โดนเสืออากาศนี่ไม่มีใครช่วยผมแล้วก็ขนาดไปโรงพยาบาลนี่ไปพุทธออดไอ้หมอไม่มีตังค์ก็ต้องหายื้อคุ้มมากลำบาก Yeah, just basically they'll just wash their hands of it, haven't they? หลายแสนนะคนที่5 ตัวที่โดนค่าเสือ2 ตัวนี่หลายแสนตอนนี้คดียังไม่จบเลย He was saying Yeah, if anybody donates anything, we'll bring it in person. Give it in person. We ไม่ใช่ certainly ว่า will, ไป mate. ยาฆ่านะแต่สื่อเนี่ยมากาควายที่เขาดูเลยอะไม่ใช่ค้า2 ค้าเลยอะไล่ค้ำอีกทีอะ said ขนาด his- ผมนี่โดนไป4 ตัวไปผมมีแค่ตัวเล็กๆอันตอนนี้มีแต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่นี่โดนสื่อยิงหมดแล้ว all of his big buffaloes have all been eaten by tigers. He was saying the case hasn't stopped. Those tigers still come into the village and around the village to graze on the buffaloes still really often. Recently 4 of his big buffaloes all gone. He only has small ones left now. Oh, So it's their livestock as well, you know, just their Yeah. livelihoods. Not Yeah, just their their livelihood. to their health. Yeah. เสือ2 ตัวนี้เขาไม่ยีเนี่ยเขามากัดผู้เขาจีอ่ะผู้เขาต้องยีอ่ะจีผู้เขาเราจีเราได้อยู่สื่อก็อยู่ได้ครูก็อยู่ได้ไม่มีปัญหาเราไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ก็ลำบากว่าเราออกไปก็โดนเสือกัดเสือเนี่ยไม่วิ่งแหละไม่หนีเจอครูก็ไม่หนีไม่วิ่ง
นี่เราต้องกลัว He was saying people of the village, they have no problem living in the fear of the tigers, but it's starting to affect their daily lives where they can't even venture into the forest to grab food, and they're losing their livestock that they depend on for food without going into the forest now. So it's become quite a big problem for them, but he's saying they still have no problem with the village as a whole, and as a community they can still live together even in fear of them, but it's just affecting their daily lives without receiving any help. Yeah. อย่างเมื่อก่อนนี้จีเจียเมื่อก่อนนี้สื่อเนี่ยเจอแต่รออย่างเดียวตัวไม่เจอเลยมาอยู่นี่ไม่ใช่ว่าปี2 ปีนี้นะมาอยู่ตอนนั้นไม่เคยเจอแต่ปีนี้แหละสดๆร้อนๆเจอเจอผมก็ไม่วิ่งเลยไล่กลับอย่างเดียวตัวที่กลับผมนี่ก็ผมก็วิ่งนะเขาไล่กลับผมอย่างเดียวไล่กลับผมนะผมวิ่งไม่ทันแล้วก็ผมก็ต่อสู้ผมไม่สู้ก็ผมก็ตายครับ Okay. He said that this isn't the first time they've known tigers have been around. They've seen footprints and seen anything, but also, as he said earlier, he doesn't believe they are Myanmar tigers or whatever, because these kind of tigers they've encountered before, if they were to see human, they'd run away. They wouldn't dare venture near them. But these three, they've seen prints around the village before, but never actually seen them. And this time, these tigers have come out and they physically run straight for him, attack him, no fear of the human. So when he was told that there were tigers from across the border, he was really suspicious, because he's dealt with such kind before and they never really struck towards a human like this. Wow. Okay. Wow, that's incredible. Hands เขา up. ขออนุญาตถ่ายที่โดนนะครับ นี่ก็แผ่นสอทะลุ่มเลย He said their teeth went straight through his hand. Boy. Boxing doing that. อันนี้ก็ดุงห่า Go on. ดูทะลุแล้วก็สอที่ Cut. กาบอันนี้นี่ครับฝาค่ะ Come on. Absolutely. อันนี้ฝานี่กินอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเจ็บอยู่ฝ่ามือ He can't eat on one side of his mouth because one of the tigers got straight through his gums on one side of his mouth, so he finds it really hard to eat, so he can only eat on one side of his mouth now. He was showing kind of around this row, the tigers got straight in, claws, teeth, kind of chewing him out. อันนี้มาห่าเลยอันนี้มันครอบเวลาเขาไก่นี่อันนี้มาห่าก็ไปดูฝ่ามือข้างในอันนี้เจ็บหมดอันนี้ก็พอใช้ได้อยู่อันนี้มาห่า And he still hasn't recovered full use of any of his body parts that were attacked by the tigers, even his jaw. He said it still works, but it just wasn't the same. It's still healthy, but it still hurts. Just not the same, yeah. Okay. Oh, looks like this guy needs some kind of help. All this, you know, really, mate. Get some beer. Yeah, let's get him some beer. How much do you want to... I've only got, yeah, after really not very, but I'm going to put a call out on YouTube to try and get some donations in. สองคนเขาจะในช่องเขาครับในวิดีโอนี้เขาจะเหมือนตั้งลิงก์ไว้ให้คนมากดเพื่อแบบโอนตังมาให้พี่ครับ Yeah. เดี๋ยว จีเจียนะชีวิตโคและชีวิตสัตว์ก็อยากรู้ว่าแต่โคเนี่ยต้องทำค้ากว่านะแต่ตอนนี้เขาทำเหมือนกับชีวิตสัตว์มันสัตว์ค้ากว่าโคไอ้นี่นะจีเจีย2 โค5 โคที่ฆ่าเสือ2 ตัวนี้ตอนนี้คดียังไม่จบแล้วก็โดนข้อหาแหละข้อหาแล้วก็ที่เงินประกันตัวก็คนละ500,000 กว่าแล้วก็ขอมาเป็นล้านตอนนี้ผมว่าโดนเสือการนี้ไม่มีใครสนใจผมหรอกเจ้าหน้าที่ก็ไม่สนใจใครก็ไม่สนใจแต่เราก็อยากถามว่าแต่ชีวิตโคชีวิตสัตว์ที่เกียร์โคสัตว์ของเขาเป็นชีวิตเหมือนกันผมว่าเป็นชีวิตเหมือนกันใช่ป่ะเราก็ให้ความสำคัญเพราะกันเหมือนกันแล้วความเท่าเทียมกัน The message he wants to put out there for everyone is thinking about, you know, the guys who are in the news for killing the tigers and all the stuff they're going through. He says they're getting so much exposure for an animal life, but what he's wondering is humans and animals, they both have life, they both live together, so why these guys who have murdered the tigers,
getting so much attention, but him, another human being who's been attacked by these tigers, no one seems to care at all. He's not being provided with any compensation or anything, and the tigers are still allowed to live as they are. So the message he wants to put out there is, why can't both be valued equally? Why do the lives of the tigers get so much exposure and so much hatred from online, but why is his story just unknown to most people? I agree. I agree 100%. 100%. นะ แต่ But ตอนนี้เขาคิดว่าชีวิตเสือมันสำคัญกว่าโคอีกใช่ป่ะโคนี่ชีวิตไม่มีอ่ะเนี่ยก็ยิ่งกว่าสายใช่ป่ะ He's saying that at the moment he just feels that the life of these tigers are being so much, getting so much more value than his own life, to the point where he said he just feels like he's a piece of dirt compared to them. That's not good, is it, mate? เสือมาแก้แค้นอะไรพวกนี้เขาบอกจริงๆอ่ะเสือมาแก้แค้นไอ้ห้าคนนี้ไปยีเสือไม่เกี่ยวกับผมเนี่ยใช่ป่ะผมก็ไม่ไปกับเขาอ่ะเขาไปยีเสือไอ้สองตัวแล้วผมโดนเสือกันนี่เป็นคนละที่กันไม่เกี่ยวกันครับSo he said there's been loads of news channels coming to interview him as well, and none of them are really treating him as a victim. The question he said they're always opening it with is, what did you do to those animals for them to come back to get revenge? It's ridiculous. Yeah. That's not the right way of thinking, man. Fucking hell. That's nuts, mate. Where people can care more about the animals than a person. That's just wrong, mate. It's wrong. เขาไม่เข้าใจว่านักข่าวที่มาเขาแบบแพ้อะไรคือแบบไม่ทัน แต่จริงๆดูควายเลยพวกนี้แบบมีชีวิตหลังเราใช่ป่ะตอนนี้ก็ไม่มีที่เราดูว่าเราต้องไข่ไม่มีที่ He's saying those fortunate enough to have land inside the village, they've been able to move their livestock in, but others that don't have the accessibility to this land, they've just had to sell their buffaloes for pennies on the dollar, just get rid of them so they can continue to live. Yeah, that's not good แล้ว either, is ตัว it, ควาย mate? ไม่มีนะคนนึงนะบางคนมันมีเจ้านึงมันมี2-3 ตัว5 ตัวไม่ใช่ว่าเยอะๆมันมี100-200ไม่มีหรอกบางคนมีแค่10 ตัว20 ตัว5 ตัว6 ตัวนึงก็มีคนละเจ้าเลยนะคนละไม่มีเยอะหรอกแต่ตอนนี้ก็ไม่มีที่เราดูว่าเราต้องขายทีชีวิตหลักก็สมมติว่าเราดูควายเราลูกหลานเราไปเลี้ยงข้างนอกเราไม่มีตาก็เราขายไปควายตัวนึงเราส่งลูกไปข้างนอกไปเลี้ยงตอนนี้ก็ไม่มี He said before, you know, they still had quite a few buffaloes, but it's not like in other places, you know, he's saying they're not very rich, so they'd have maybe one person has 5, 6, 10, 20 maximum. And before, when they could still get money for them, you know, because they weren't mass selling, someone goes off the island to learn, study in more in a country, they could try and sell the buffaloes, raise money. But now, because of how much they're being forced to sell because of these tigers, that's not even a possibility anymore. They just have to sell them for barely anything. And he's saying for people that don't have much anyway, it's just made life so much harder. Not fair, is it? No, not fair, mate. Fuck, man. I mean, he needs help. It sounds like the whole village needs some kind of help, and they need those tigers pushing back into the forest now. Yeah. Really? Because tell him I read in the English press, this is 3 months ago, that the national park said they were pushing the tigers back into the forest. เขาบอกเขาอ่านข่าวของอังกฤษ3 เดือนที่แล้วเหมือนบอกว่าแบบพวกพี่ๆเขาแบบพยายามดันเสือกลับเข้าไปในป่าครับแต่ไม่จริงใช่ไหมครับ ไม่จริง ไม่จริงเลยใช่ไหมครับเขาแค่พูดได้นะครับ พี่จีเราอยู่หมู่บ้านนี่ตามมานี่ไม่ใช่ปี2 ปีนะพี่ไม่เคยเจอนะเสือจีนลอยแต่ลอยนี่เราเจอแต่ไม่เจอตัวเป๊ะๆไม่เคยเจอครับแต่ปีนี้แหละเราเจอคิดว่าหมู่บ้านนี่ตามมาที่หมู่บ้านเขื่อนนี่ไม่มีนะตามมาหลายปีแล้วหลาย10 ปีแล้วที่หมู่บ้านนี่คือมาอยู่ในเขื่อนนี่ไม่มีตอนนี้ไม่มีเสือแต่ปีนี้แหละหนามาก He's saying he's almost quite suspicious because the village has been here like 10-20 years, no signs of tigers. About 4 years ago they started seeing footprints about, so he almost feels like
they may have been released here and they've been stalking around. Because this year, for the first time in the town's history of 20 years, after only seeing footprints 4 years ago, all of a sudden there's tigers. So he thinks it's a bit That suspicious. could be, mate. And เกี่ยวกับผมนี่ก็จีเจียสื่อก็ต้องอยู่ได้ครูก็ต้องอยู่ได้อยู่เพราะกันใช่ป่ะสื่อก็อยู่ในป่าเราก็จีเจียเราก็ต้องไปเข้าป่าได้เราก็ไปทำอะไรสัตว์ใช่ป่ะเราไปหาปลาอะไรไปหาอะไรมาได้เหมือนกับเมื่อก่อนใช่ป่ะเราไม่ใช่ว่าไปล่าสัตว์ไปล่าเสือไปล่าอะไรพวกเราไม่ทำคนที่นี่ไม่ทำหรอกเพราะว่ามันผิดกฎหมายใช่ป่ะเราไม่ทำก็แต่ตอนนี้แหละจีเจียเราไปล่าเสือนี่พวกไม่อยู่แล้วใช่ป่ะอันนี้พวกเราไม่ทันเราเข้าไปป่าไปหาสัตว์ปลาผ่าอะไรพวกนี้ไปดูควายที่ป่าอะไรพวกนี้เราไม่ไปเสืออะไรพวกเราไม่ตัดทางหรอก They were saying that people of the town, they have no intention of harming these tigers as well. They just want to be able to live with them and be able to continue their daily lives as is. As he said with cases before, you know, people will see tigers, they'll go into the forest, they'll chase them away. Yeah. But he said they haven't even been able to do that, so they've just been trying to live with them, but it's been really difficult. which suggests that these tigers, because they've attacked someone, might be used to humans already. You think? พี่เขาถามว่าพ่อเขาถามว่าแบบเหมือนคิดว่ามันแปลกๆนะว่าแบบเสือพวกเนี้ยถ้าอยู่ดีๆเขาแบบมาหาทำลายพี่ได้อะครับพี่ว่าเสือพวกนี้มันต้องชินกับคนมาก่อนแล้วป่ะครับ ผมก็คิดไปนี่แหละถ้าเชียร์คุมแล้วก็ Mm. ถ้าไปสื่อในป่านี่มันวิ่งแล้วไม่เจอกูหรอกจีเจียนะ He said most definitely if these were tigers that belong to the jungle, if they see a human, if they see anything, they'd run. He said he definitely thinks that these tigers are used to humans and they've been with humans before, otherwise they wouldn't come out like ที่ this. มันแปลอย่างหนึงที่ปู่สู้กับเสือเนี่ยมันเป็นจีเจียต้องเป็นเสือในป่านี่มันเป็นเสือธรรมชาตินี่ต้องรู้จักวิธีต่อสู้ใช่ป่ะสู้กับไอ้กบป่าที่เขาหักกีใช่ป่ะตอนนี้ที่เสือไอ้ตัวที่สู้กับผมนี่เขาไม่รู้หรอกเขาจะทำยังไงเขาจะไก่ยังไงเขาจะโตยังไงเขาไม่รู้ เพราะว่าเขามีนิสัยไม่เหมือนกับนิสัยไม่เหมือนกับเสือป่าใช่ป่ะถ้าเป็นเสือในป่านี่เขากัดคอกาเลยนี่เราคนสู้ไม่ไหวแล้วตัวใหญ่เนาะอันนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันตัวใหญ่ใช่แต่นิสัยของมันไม่รู้จักวิธีต่อสู้ He was saying what he finds the most suspicious is, you know, tigers that are used to jungle life, they know how to kill, right? They'll go for the neck, they'll go for that. What he's finding really suspicious is they're these huge beasts, but they didn't know how to attack him, which is why he was able to survive. He said none of them went for his neck, none of them went for his face or anything. He said it almost like they were clumsy, they were kind of stumbling around trying to grab him. He said they didn't know how to bite, they didn't know how to paw properly, so that's what he was so confused with, because he feels if they're tiger jungles that are used to hunting, they know how to attack a human or attack another living species. You would But think so, wouldn't he you, was mate? saying with these, it's just like they had no idea, which is why he was able to punch him and try and get away. Right. He said what is most suspicious to him that he feels is if another human is able to sit and punch with that tiger for half an hour, sit and fight it back and forth, then that's not a tiger of the wild, because it's not a tiger. That's true. a Tiger of the wild will be. wild. Yeah. That's true. That's true, man. I think that's คิด true. ว่ามันแปลกเหมือนกันว่าเสือพวกนี้มันต่อสู้ไม่เป็น ไม่ใช่ That's ผม very. ก็แปลกแบบนี้นะว่า ครับ Mm. ถ้าเป็นเสือในป่านี่สู้เก่งนะครับ เพราะว่าเขาห้ามกินในป่าใช่ป่ะเขาสู้เก่งตอนนี้เขาสู้ไม่เก่งก็เก่งจริงๆผมสู้ไม่ไหวละเขาตัวใหญ่เลยตัวก็ใหญ่แข็งแรงดีเขาสู้ไม่เก่งผมว่าแปลกใจนะ He said he just finds it so weird that these big, strong, fully healthy tigers don't know how to hunt, don't know how to kill, but they're there. เราพูดไม่ได้ก็เพราะว่าสื่อควายหรือป่าสื่อในป่าว่าเราก็เถียงเจ้าหน้าที่ไม่ได้ ครับ ใช่ป่ะเราก็เถียงกันเราก็ผิด ครับ เราเถียงเขาไม่ได้ He said he's been almost put in a situation where he's always in the wrong. If he'd accused them of planting the tigers there or releasing the tigers there, of course they're going to say he's wrong. Of course they're going to say no to protect themselves. But he does have a suspicion that these tigers could have been released just into the wild. But obviously that's never going to be revealed to the public, as it would be extremely damaging to the image of the national parks and press. And indeed, it could have even been released by a private place.
A private collector or a private เพ no ราะเขาพูดแบบไม่สมมติมันก็เหมือนมันโดนปล่อยมาเนาะแต่เขาก็บอกมันยากมากเพราะก็ไม่รู้ใครปล่อยอีก ใช่ อาจจะเป็นคนที่เลี้ยงเอามาเองอาจจะเป็นแบบส่วนยากมากนะ ไม่ยากใช่ แล้วอยู่แล้วว่าพวกนี้พวกคนอย่างนี้เขาก็จะปกป้องตัวเองบอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่มีแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ ใช่ข้าจะไปตอนนี้ครับตรงกลางอีกอย่างที่พม่านี่ที่โอรุนี่ไม่มีเสือ เพราะว่าในพม่าเป็นโกที่ล่าเสือมีนะล่าเสือโดยเฉพาะมีฆ่าเสือ เพราะว่าที่ประเทศพม่าล่าเสือราคาหมกแพงใช่ป่ะนี่ที่นี่ก็ไม่มีโกล่าเสือไม่มีเพราะว่าเสือนี่น่าจะเป็นเสือในประเทศไทยน่าจะเขาจะมาปล่อยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ใครมาปล่อยก็ไม่ใช่ว่าบอกผมมาปล่อยเสือเขาไม่บอกนะใช่ป่ะ said he just is suspicious because he thinks that the tigers he was attacked by weren't Burmese tigers. He thinks that they were probably released, but he thinks that the population of tigers will grow quite exponentially here as, you know, in Burma people actually make a living out of chasing these tigers and getting their skin, so obviously they flee somewhere where no one takes an interest. And also he said he thinks there's like some war going on in Burma at the moment as well, which will push the tigers over. There is ding no? There is no, there is a war going on เขา there บอก mate เป็นเสือนี่พม่าผมก็ไม่เชื่อผมไม่เชื่อได้ Yeah, some take these, will we? grab them chat Well, folks, that was Wan. This is Wan's village, and whatever your thoughts and opinions on just what Wan has to say or has had to say today, just bear one thing in mind. This is his story. Wan was attacked by 3 tigers in January 2022 here in the country of Thailand, and he lived to tell the tale. ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก mission very much accomplished, beyond our wildest dreams really, to actually meet the guy, have the guy waiting for us, and to have the guy talk to us so lovely like that. We just had a few beers with him, and we're welcome to stay for the whole day if we want, but our boat driver needs to get back for his dinner. So the buffalo right there and the tigers have been coming right into this village, so very much you think about your first world problems. I mean, really, this was an incredible experience, and the dude is really humble, really nice, and very informative too. But Should be watching you. tripping you. This is strange herbal smell here, mate. Nothing to do with me, mate. I do hope you enjoyed that interview with Khun Wan. And there's a lot to think about, and I'm sure a lot of you will have different opinions. I'm not going to give mine. This interview is to highlight Wan's story and to let him tell his tale. You know, I'm sure we'd have different points of view if we spoke to the national parks or if we spoke to Freeland organisation or something like that. It's always a tricky subject, is the balancing act between the conservation of wild animals and obviously the people who live in those areas too. Now, other people among you might be thinking, well, the Karen have a bit of a reputation for hunting and catching tigers, certainly over the Burmese border, and well, allegedly that's true too. If you take into account all these facts with the fact that a number of places have closed down over the last few years, including the tiger temple in Kanchanaburi, I have no idea where all those tigers went. Private zoos in Burma, and indeed they could be tigers. Like they said originally, there were 5 tigers that came over the border that were chased away with the fighting, etc., over in Myanmar, and perhaps they were simply these. But Wan also said
And I'm not really sure if I got that on camera or not, but Wan also said that through a wider network of Karen buffalo herders, he's heard quite a lot of stories over the last 3 or 4 years, right the way up and down the Western Forest Complex, which is an absolutely huge area of wilderness, that there have been numerous attacks on livestock. Again, whatever your thoughts, my opinion is this alone. He was attacked by tigers, and whether he's exaggerating a little or not, you can't really blame the man. He's been attacked by tigers. If we can help this guy just a little bit, and somebody say, well, why does he deserve it? Well, that's up to you too. But if we can help this guy a little bit just to pay off his hospital bills and maybe get the further treatment that he needs, and to maybe realign himself what he's doing, because the man's terrified of going in the forest right now, or in the jungle rather. There are tigers about, and that's how he gets his living. So yeah, if you do want to donate, please, I will set something up and I'll put that in the link below. Thank you very much indeed. If you've watched this far in this video, I do appreciate it very, very much. And if you're thinking about subscribing, don't bother. Don't bother subscribing. I'd rather you give a donation for this guy, to be honest. I don't really care about views, about subscribers. You know, I've vlogged the dead horse for over 1.5 years now, and it hasn't been terribly successful. So if I can help this guy just a little bit, it would give some sense of meaning to the last 18 months or so. Peace and respect to all of you. Bye.